Bueno, mi gente bonita, ¿cómo están en este hermoso miércoles? Les cuento que el trabajo que me estoy dedicando a hacer hoy es a limpiar este cafecito que estamos parando. Miren, me ha tocado dejarle aquí un poquito de café porque estas máquinas es cosa que no perdona. Y si tantico le pasa, pues voy a cortar el palo. ¿Y usted qué piensa, mami, si yo le llego a cortar un palito de estos? Con un palo que corte se pierde un poco porque todo el trabajo que lleva. Sí, señores, como lo dice mi señora madre, pues el esfuerzo y la dedicación y el dinero que le hemos puesto a este café pues se pierde si llegamos a mochar un palito, así que vamos con mucho cuidado y como...